Suur tänu! Selle ettekande teiseks autoriks on Raul Eamets ja ettekanne põhineb, nii nagu ka siin eelkõnelenud Allan Puuril, Eesti inimarengu aruandel, mille teemaks oli seekord ka Eesti rändajastul. Ja sellest inimarengu aruandest on välja koorunud 7 sellist olulist sõnumit, millega saate ka tutvuda. Oleme välja trükkinud need teie jaoks. Ja tänases ettekandes räägime ühest nendest 7, mis keskendub eelkõige rändepoliitikale. Ja mis me siis inimarengu aruandes välja toome, on see, et Eesti vajab ka uut rändepoliitikat. Ja selle uue rändepoliitika aluseks võiksid olla 2 sellist selget sammast. Need on punktisüsteem, töörändes ja õpiränne. Ja nende taustaks omakorda on siis see, et selle rändepoliitikaga püüaksime me tasakaalustada 2 asja. Ühelt poolt ettevõtjate, tööandjate, tööjõuvajadust, nagu me nägime eelmas prognoosist, töötajate arv Eestis kahaneb, see on kahtlemata probleem tööandjatele. Kui tööandjad on raskustes, on kindlasti ka Eesti ühiskond tervikuna raskustes. Aga teiselt poolt tuleks siis see rändepoliitika teha niimoodi, et see arvestaks siiski ka ühiskonna lõimumisvõimekust, mis iganes me sellel täpselt mõtleme. Ja alustuseks paari sõnaga, enne kui ma poliitika juurde tulen, räägin sellest, mis paneb inimesi liikuma, ja kuidas selle taustalt omakorda on muutunud Eesti enda rändesuundumused ja sealt siis tuleme poliitika teemadeni. Me oleme siin konverentsil rääkinud ka erinevatest ränderiikidest ja põhjustest ja siin ka Toomas Mardikainen rääkis meile Soome rändes, kui teatud siis rändajate jõest, mis Soome suunas on voolamas. Ja loomulikult inimesed liiguvad erinevatel põhjustel. Olgu see siis põgenemine sõja eest, olgu see tööränne, olgu see õppimine, olgu see pereränne. Ja need on need põhjused, mida inimesed oma liikumise põhjenduseks toovad. Aga kui me vaatame seda, et mis on need fundamentaalsed tegurid, mis panevad inimesed riikide vahel liikuma, siis kahtlemata üks ja oluline nendest on heaolu erinevus riikide vahel. Ehk see rände jõgi voolab hea olu suunas. Ja kui me vaatame Eesti arengut viimase 25 aasta jooksul ja seda me inimarengu aruandes siis ka tegime ja mõõtsime seda inimarengu indeksi abil, kus heaolul on 3 komponenti inimest elu iga, mis näitab tervist, haridus, teadmisi ja sissetulekud jõukus, siis Eestis on, kui me võtame võrdluseks Euroopa Liidu liikmesriigid ja SRÜ riigid, olnud heaolu kasv üks suurimaid meist eespool on ainult Iirimaa ja Horvaatia. Ehk et meeldib see meile või mitte, aga heaolu Eestis kasvab. Ja eks see tähendab omakorda siis seda, et ka Eesti muutub koos heaolu kasvuga järjest enam atraktiivseks sisserändajatele. Kuid teine selline oluline tegur, mis ka rännet mõjutab, on ebavõrdsus ja tagelise heaolu ja ebavõrdsus on omavahel peegelpildis. Need riigid, kus on suurem heaolu, on vähem ebavõrdsust ja vastupidi. Ja mis kahjuks ka siis Eestit iseloomustub, on see, et kohe 90. aasta alguses ebavõrdsus kasvas kiiresti ja on jäänud kuni tänaseni 1 kõrgemaks Euroopas. Ebavõrdsus, kui me mõõdame seda Gini indeksiga, on Eestis suurem Euroopa Liidus, siis üksnes Lätis, Leedus ja Rumeenias. Ja loomulikult muidugi rändejõgi ei ole sama stiihiline nagu jõgi looduses. Ja seda reguleerib omakorda üsna keeruline tammide süsteem, mida väljendavad riigipiirid
nende riigide piirde avatust ja suletust, omakorda siis rändepoliitikat, mida siis erinevad riigid kasutavad. Ja kui me vaatame nüüd Eesti rände suundumusi alates aastast 2000, siis üks oluline asi, mis loomulikult Eesti rännet väga palju mõjutas ja mida see Norra ettekanne meil ka näitas siin, aga Euroopa Liidu sees veelgi rohkem, on siis see, et alguse sai väljaränne, piirid Euroopa sees kadusid ära, üks osa olulistest tammi süsteemi elementidest kadus ning see vallandas siis ulatusliku väljarände Ida-Euroopast Lääne-Euroopa riikide suunas. Seda näitavad meile siis need helesinised allapoole suunatud tulbad sellel joonisel. Väljaränne Euroopa riikides oli suur juba enne, aga ta kasvas hüppeliselt. Samas, mida me näeme viimastel aastatel, on see, et need helesinised tulbad on muutunud järjest väiksemaks, ehk et see väljaränne Lääne-Euroopa suunas on muutunud väiksemaks. Võib-olla, mis on sellel joonisel aga huvitavam, on see, et need teised tulbad, mis on tumesinised ja hallid, hakkasid kasvama pärast Eesti liitumist Euroopa Liiduga. Ehk et meil on viimased aastad olnud Eestis kuvand kui väljarände riigis, kui tegelikult pani Euroopa Liiduga ühinemine samamoodi aluse Eestile kui sisserände riigile. Aga seda siis meist vaesematest riikidest, SRÜ-st eelkõige ja teistest kolmandatest riikidest. Seega see ebavõrdsus on olnud üks oluline tegur, mis tegelikult Eestist on väljarännet mõjutanud. Eriti madalavalgalised on lahkunud, ma kohe näitan ka joonist. Samas sisserännet on mõjutanud heaolu kasv. Ehk me võime, see ongi järgmisel joonisel, ehk et Eestis sisserändajad on keskmiselt kõrgemavalgalisemad ja Eestis väljarändajad siis madalamavalgalisemad. Ehk et võime öelda, et see Eesti rändepilt on oma vahel praegu seotud nagu selline heaolu ja ebavõrdsuse võistlus, et see endiselt suur ebavõrdsus ääremaadelt väljaränne, madalavalgaliste väljaränne on see, mis hoiab üleval kõrget välisrännet, aga heaolu kasv Eestis on see, mis toob üha rohkem meile inimesi mujalt juurde. Ja nii oli siis ka eelmine aasta selles mõttes märgiline, et esimest korda üle hulga aja, üle 25 aasta, oli siis Eesti rändesaldo taas positiivne. Kuid lisaks mõjutab meie rännet üha rohkem ka see sama joonis ja need samad suundumused, millest Allanpuur enne rääkis, ehk et mitte rahvaarv üksind, aga just töötajate arv on kiiresti kahanemas, mis tõttu on tekkinud ettevõtjatel järjest suurem ja suurem vajadus lisatööjõu järele. Ja nii on tegelikult ka Eesti rändepoliitika tasapisi viimastel aastatel muutunud. Tulen selle juurde kohe tagasi. Kui me vaatame natuke laiemalt Euroopat, siis Euroopa rändepoliitika, kui me jätame kõrvale selle varjupaiga taotlejatega seotud rände, räägime vabatahtlikust rändest, siis ütleme niimoodi, siis see on olnud Euroopas alates teisest maailmasõjast, kui Saksamaa käivitas külalistöötajate programmi kogu aeg tööandjate keskne. Tööandjate tööjõuvajadus on olnud see, mis on rännet mõjutanud ja soov on olnud siis see, et saavuvad meile talendid Euroopasse, Eestisse, kuid tegelik pilt on olnud kahjuks siis vastupidine, et pigem on ikkagi sisseränne Euroopasse olnud seotud madalama palgaliste töökohtadega. Ja kui palk on madalam, on piiratud võimalused eluaseme soetamiseks, mis viib inimeste koondumised teatud linnaosadesse, koolid on piirkonna põhised, mis viib lapsed sarnastesse koolidesse, ehk tegelikult see rändepoliitika, mis Euroopas on olnud, on tegelikult aastakümnetega kuhjanud meile selle segregatsiooni probleemi. Ehk et kui härra Danielson rääkis meile enne sellest, et kui tuleb üks inimene 500 eurooplase kohta, et see ei tekita meile mingid lõimumise probleeme, siis kahjuks nii lihtne see pilt ei ole. On kultuurierinevused, millest rääkis professor Marju Lauristin, aga on olemas ka selline nähtus nagu segregatsioon.
Ehk et sisserändajad kipuvad koonduma ühtedesse elupiirkondadesse, ühtedesse töökohtadesse, ühtedesse koolidesse ja sealt hakkavad harglema probleemid, millega me kokku puutume. Ehk et lõimumine ei ole kahtlemata olnud ka Põhjala riikides, mis on tegelikult võib-olla kõige paremini hakkama saanud, kahtlemata päris see, mida me oleksime oodanud. Ja see on see võib-olla taustsüsteem, millest me oleme püüdnud mõelda, et milles see Eesti rändepoliitika võiks seisneda. Ja ma ettekande siis lõpus tulengi selle juurde täpsemalt. Seega, milles Eesti rändepoliitika seni on seisnud? See on olnud kaks väga selget alust. On ühelt poolt olnud meil siis iga-aastane rändekvoot. See on olnud 0,1% kogu Eesti rahva arvust on natukene kõikunud aastati. Ehk siis, kuna Eesti rahva arv on 1,3 miljonit, siis 0,1% on see kvoot olnud umbes 1300 inimest aastas. Aga nagu minister meile ka rääkis, siis tegelikkuses on selle rände kvoodi alt aasta-aastalt ajaga ära viidud erinevaid saabujate rühmasid. Ehk et kui me võtame nüüd päris viimaste aastaste Eestisse saabujate arvud ja võrdleme rändekvoodiga, siis seal enam mingit korrelatsiooni ei ole. Et selle kvoodiga seotud inimeste arv moodustab ainult murdosa Eestisse saabujatest. Siit on välja viidud erinevaid töötajate rühmasid, pererännet ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et meil küll tehniliselt võttes on endiselt rändekvoot, aga see ei tööta kindlasti enam samal põhimõttel, nagu ta algselt oli planeeritud. Ja teine senise Eesti rändepoliitika alus oli siis kõrgendatud palganõue. Ehk et tööandjad pidid maksma 1,24 korda suuremat palka sisserändajatele võrreldes Eesti töötajatega. Ja eks see olegi üks põhjus, mida me nägime ka siin eelnevatel graafikutelt, et Eesti sisserändajad on olnud keskmiselt kõrgema palgaga ja eriti võrreldes siis Eestist väljarändajatega. Et selles mõttes see rändepoliitika on töötanud üllatavalt hästi, et ta on tõepoolest toonud Eestisse senimaani pigem kõrgema palgalisi, näiteks arste Ukrainast ja nii edasi. Nüüd, nagu öeldud, aasta-aastalt on need elementid meil kadunud. Ei saa öelda, et nad on täiesti ära kadunud, aga nende algne põhimõte on muutunud. See rändekvoot enam ei toimi algsel põhimõttel ja samamoodi siis ka see kõrgendatud palganõue enam ei kehti. Ei ole enam 1,24 kordset kõrgema palga maksmise nõudmist. Ehk et Eesti on oma rändepoliitikas oma põhielementid ära kaotanud, aga tegelikult midagi asemele ka ei ole tulnud. Ja selle oodatav tulemus on siis see, et hakkab suurenema madalapalgaliste inimeste sisseränne. Mida me siis selles olukorras välja pakume? Me pakume rändepoliitika alusena välja siis kolme põhimõtet. Me leiame kõigepealt seda, et see sisserändepoliitika, see riigi piir, see tamm, mis siis reguleerib saabujaid, võiks arvesse võtta siis kahte olulist tegurit. Ühelt poolt tööandjate tööjõuvajadus, milles suunas on olnud Euroopa kreenis ja kuhu ka Eesti on hakanud kalduma siis kreeni ja teiselt poolt siis lõimumisvajadust. Ja nagu me hästi teame, ongi laias laastus kahte riiki rändepoliitikaid. On need Euroopa rändepoliitikad, mis on olnud lähtuvad tööturust, ettevõtjatest, tööandjatest ja nende tööjõuvajadusest, ja on olnud riigid, mis kasutavad nii-öelda punktisüsteemi. Ja selle punktisüsteemi mõte on pigem rõhutada inimeste lõimumisvõimekust kuivõrd kui otsest tööturul osalemist. No näiteks me teame, et Kanada, Austraalia ja mõnda aega, just üsna hiljuti ka Taani, on siis sellist poliitikat rakendanud. Loomulikult see varieerub, nii punkte võib erinevalt anda, aga tavaliselt saadakse nii-öelda kõrgeid punkte nooruse eest. Kõik uuringud näitavad, mida nooremalt saabuda, seda lihtsama lõimumine, keeleoskus, haridus,
varasem õppimine ja kogemus riigis elamisel. Kõik need tegurid võivad siis punktis summat inimese jaoks tõsta ja teha talle riiki saabumise lihtsamaks. Mis nüüd aga see Taani kogemus on see, et kui tööturu aspekt täiesti kõrvale jätta, siis me ikkagi võime sattuda olukorda, kus sisserändajad tööturule ei jõua. Ja nii on siis meie ettepanek see, et selles punktisüsteemis võiks olla tavapärase lõivumisvõimekuse kõrval ka teine komponent, mis arvestaks tööandjate tööjõuvajadusi. Ehk et see tasakaalupunkt tuleks leida ja see tasakaal oli vast võib-olla ka üks oluline sõna, mida professor Marju Lauristin väga palju oma avaettekandes rääkis, et ühiskonnas on erinevad rühmad, ränne kipub ühiskonda lõhestama ja väga oluline on neid tasakaalupunkte otsida ja nii vast oleks seda tasakaalu lihtsam saavutada. Nüüd teine asi, mida me pakume, on siis see, et rändepoliitika teiseks alustalaks võiks olla õpiränne. Nagu öeldud, noored inimesed lõivuvad lihtsamalt, eriti need, kes õpivad uues riigis. Õppimise kaudu loomulikult tekib ka keeleoskus, tekivad sõbrad ja see välistab sellise segregatsiooni nõiaringi tekke, mis just nimelt madala palgaliste sisserännet kipub siis iseloomustama. Seega kokkuvõttes me leiame, et Eestis on selline rändepoliitika tasapisi taandunud. Selle asemel on tekkinud mõnes mõttes vaakum, mis hakkab meid sarnaseks muutuma teiste Euroopa riikidega, kus üksnes tööandja hääl on rände mõjutamisel oluline. Samas me teame, et ja seda peab ka arvestama, eks ole, aga me teame ka seda, et paljud töökohad ju kaovad, eriti madala palgalised. Need töökohad, mis täna on vajalikud, võib-olla 10 aasta pärast asendavad robotid või Exceli tabel. Tark majandus ei vaja töökäsi. Nagu me sageli räägime, et meil on vaja töökäsi juurde. Veel kenam, üha rohkem räägitakse ju sellest, et meil ei ole piisvalt tööd ka oma inimestele pakkuda. Kodaniku valk on tekkinud oluliseks teemaks paljudes riikides, ka kõrgelt arenenud riikides. Ehk et need tööturu pikaajalised prognoosid on üsna teistsugused sellest, mis on hetke tööturu vajadused ja seda peab kindlasti arvesse võtma. Ja teiselt poolt siis tõepoolest see lõimumisvõimekuse sisse toomine. Suur tänu. Aitäh, Tiit!